Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Muhammad Saad, ailam de Mondur uttorot, Tomburu hoó de añárar Debinna hoó de zaga iyanor, ekbare border hañsata. Toi ódor 2017 modde aiccí, aijja asé ere NGO ókkolor uore haz gorí, uggwá photographer hísabe ar asé, international media ar Bangladeshi kissú media, inor mazé asé journalist hísabe tarare support gorí, añárar camp ot asé, zedukkún añárar camp or hal haliyot, añárar solasol, añárar culture, toi añárar camp or mazé asé hototikka gótona ókkol or, zendilla añárar challenges ókkol, añárar ei hostor kahani, añárar kissú cúndor cúndor bála kahani ókkol inor asé añí tarare zanai, tara inor asé abar duniyar hañsé loi za, duniyar fottí uggwá maincé, oinno decor maincé asé inore zana fán, inore tara broadcast gore. Toi añí beci haz gorí félaiyi camp or mazé, añár haz motamuti onora zodi añárar ei social media r mazé, añárar ei ki buli hoó, Google r mazé, añárar website or mazé goli ore tuaisó, onora bout din saá foribo, añár haz ín céc gorí no fariba. Edún haz gorí félaiyi. Toi aijja 7 bosór, ei 7 bosóror matát ai, 7 bosóror fore aiyóre, toi kissú asé zoruri ham, zin añí goto 7 bosóror mazé no gorí, gorít no fari, ar goríbolla mouka no fai, Allaye toufik no de, ar toba kualor mazé endilla no accíl, bággi ekká no ói. Etolla buli goto 7 bosóror mazé kissú ham, aró beci zoruri ham ókkol añí asé gorí no fari ore, táki de asé, zinottún añí dure accílam. 7 bosóror fore aiyóre de asé añí endilla kissú haz lok fai. Zin añáttun aró bout age gorón accíl, endilla añáttun añí buzír. Yián or mazé añáttun afsus lager. Er bútore ekkán ham, añárar ei Rohingya National Educational Board or ze zoruri ham, onora Rohingya National Education Board, añárar hás gorí añárar ei murubbi Moulana Sheikh Saleh sir, Saleh huzur, ibe de asé mehénnot gorí gorí cúru goijjé. Ar ibar sáñti añárar boro boro huzur ókkol, mastor ókkol, zara beci mehénnot gorí gorí de asé haz inore solai loi zar gorér. Te haz iyan añí de asé aijja 7 bosóror fore lot fai, hoitó saidde haz iyan de asé añí goto hoyek bosór age aró lot no fai buli hoiyóre añáttun ocánti lager. Te haz iyan lot fonor fore añí hoyek din sai, iyanor babote mutaliya goijjí, iyanor babote añí de asé research goijjí. Toi añáttun de asé beci dilor mazé arzu tamanna aigiyé goi. Añí tarar fúañti córik ói de asé haz inore de asé momikka aró kissú baraibolla, haz inore de asé aró develop goríbolla, jinis inore de asé aró promote goríbolla buli añáttun arzu tamanna foida ói giyé goi. Tóile añí de asé Rohingya National Educational Board or sáñte de asé haz in aste aste gorí aiyír. Añár torfóttu zeddúr fari eddúr. Te añí goto 2 háftar bútore de asé endilla tinnúa mehfil, tinnúa mojlisor mazé añí giyí, uggúa camp 6 ot ar uggúa camp 9 ot, tóile aijja ar uggúa camp 13 or mazé loi aní. Toi e mojlis ibá kayem goijjó ar de asé añárar kissú báiyaindóre, añárar kissú mastor ókkol, endilla añárar Kimu bái asé, añárar Enamul Hasan asé, zibá añár fuañijja, tar de asé aró kissú meheman ókkol, bála bála meheman ókkol dahá zar. Toi e mojlis ibár mazé beggúnore dawot diyé de, yíanolla beggúnore cúkuriya. Onora mojlis ibá zará goijjó ar añárar Rohingya National Education Board or zará zimmadar ókkol asó, beggúnore añárar torfóttu cúkuriya. Toi añára kissú onorattún cíki faijjum, zani faijjum, ar kissú de asé añárar torfóttu de asé onorare ki mocuwara diya fore, mocuwara yían di faijjum buli de asé acá gorí. Toi añí foila first hoitó saiyum de añárar e ham ín, añárar Rohingya Hanifi language loi de asé, zin elóm cíkor, zará elóm cíker, yián ekkán de asé beci boro jinis, yián beci important añárálla buli hoiyóre. Añárar language loi añára honna fori fari hoile añárattú de asé yián ekkán boro kamiyabi. Toi añára yar age mane hoinno hoggúa language loi de asé añára honna foijjí, añárattú de asé beci hosto zaito goi. Tóile ehón onora zará foror, e Rohingya language ibá loi zará, Hanifi language loi zará honna foror, onora hoi faro hondilla asan ói giyé goi elóm cíka, zana, kissú buzá. Toi haz yián añárar community lla buli hoiyóre, momikka anewala nosol zará aibó ítaralla buli hoiyóre de asé beci kimoti. Te haz yián de asé añárattún beggúnottún foroiya ar zará forar, mastor ókkol, ustad ókkol, ar zasé añára zará dháke-dhuke así, Hasi inor babote añára zará zanir, kissú dekír, ar zasé in to beggún añárar komiunitir bútoror manúic, añára beggún komiunitir mane ek koum. Ar zasé añára kemor mazé añárar gór duare, añárar góror dháke toi foraforí soler. Tóile añára beggún zasé ze zintú fari intú sáñt diyóre zasé añára yiánoré kamiyab gorí, yiánoré zasé develop gorí, yiánoré mumikká loi zai. Hasi in zasé añárar aziya uzur ókkol, añárar madrasar torfóttun, añárar hefzhánar torfóttun, mottob ókkolor torfóttun zasé baire aiccé, cúru ói aiccé. Toi Hasi yián aziya uzur ókkolor has no, yián to moloi ókkolor has no cúde. Yián zasé añárar elomor has, yiánor mazé mastor ókkolor hók asé, mastor ókkolor zasé Hasi inor mazé át di zaibolla, Hasi inor mazé bol di zaibolla buli hoóre mastor ókkolor zimma asé. Tóile añí foila first añárar kemor mazé zedún niki iskul ókkol asé, zin community based learning center asé, zin niki private iskul ókkol asé, ar zasé NGO ókkol asé, NGO iskul ókkol asé, inor mazé asé añárar e Hanifi language loiyóre curriculum in, kitab in zasé foraibólla at least ek háftar mazé uggúa uggúa class goráiyóre zasé fuaindóre ei elom in cíkabolla, añárar nizor báca loi, nizor zuban loi zasé elom cíkabolla. Añí zasé beggúnore zasé encourage goijjum, añárar mastor ókkol, añárar ei zin niki private iskul forar, community based iskul ókkol forar, ar zasé zin NGO iskul mazé fonna forar de mastor ókkol asé, onora zasé National Education Board, National Education Board or mazé zará asé, tará loi zugazug goró, zugazug gorí zasé onora iskul or mazé zasé class ibá cúru goró. Hanifi language loi zasé curriculum zin tará publish goijjé, kitab in loi zasé fuaindóre uggúa uggúa class goró, onora agottú mastor ókkole cíko, mastor ókkole cíki bade onora ar zonore dahái do, cíko, foró onora. Toi añárar ere national, ei añárar ere exam board or zimmadar ókkol asé, aindila añárar Kimom bái asé, añárar Kimom bái inor babote kissú hotá hoibo. Toi añárar fottí ekkán learning center or mazé, kemor mazé zeddúr learning center asé, fottí ekkán or mazé añárattún ei Hanifi language loiyóre nizor zubanor, zuban loi zasé foraforí ibá sola foribó. Toi ibá zasé añárar elom ibá zasé zari óibo, elom ibá zasé mumikká zaiyóre fottí góre góre foóñsibo. Fottí zasé iskule iskule foóñsibo. Tarfor zaiyóre zasé añárar mumikká zaiyóre de zindila niki Kuran Córif añárattún aziya honikka añzai sale añzai no faribo, incállah. Kuran Córif honikka zodi buzaite sale buzai no faribo, Kuran Córif or mazé ek lofzo honikka zodi bul goitte sale bul goitte no faribo. Kiyá? Añárar Kuran Córif ibáre añárar asé endilla gorí óre, mehénnot gorí óre zasé añárar agor agor zomanar ummot ókkole, agor agor zomanar huzur ókkole, ei sáhaba keram ókkole, háfez ókkole Kuran Córif ibáre endilla gorí óre ki goijjé, sóoille, elom ibáre zasé endilla gorí óre sóoille, ibáre zasé endilla gorí óre kamiyab goijjé, fottí gór gór loi giyé. Tóile yián Allar torfóttu asé, Kuran Córif ibá duniyar mazé endilla boro kitab zatolla, Kuran Córifor uore honó ar kitab nái. Ar Kuran Córif ibá zasé Allar torfóttu endilla ekkán kamiyabi diyé, ibá zasé Allah nizor takot loi zasé, ki buli hoó, ibá sóoille. Ar Kuran Córif ibá hás gorí foila first endilla madrasa ókkolottún, hefzhána ókkolottún, huzur ókkolottún zasé ki hoó, Kuran Córif ibár fora, leká, cíka zasé bair ó. Te aziya añárar ei Rohingya Hanifi language ibá yó, Rohingya National Education Board ibá yó zasé foila first zonom diyé hontún, endilla háfez, hefzhánattún, endilla madrasattún, endilla huzur ókkolor torfóttun foila first zasé ibá cúru óiye. Endilla añára acá gorí tari ibá kamiyab óibo, ibár mazé zasé Allar borkot táibo. Yián ekkán añárar bággo. Toi kintu añárattún ehón añárar Rohingya National Education Board ibá hefzhánar mazé dahá zar, madrasar mazé dahá zar, toi Rohingya language, Hanifi language loiyóre foraforí in zasé mottob mazé dahá zar, hefzhánar mazé dahá zar, madrasar mazé dahá zar. Bas ki buzi, bas ki báfi go, ibá leká, ibá leká dóilla in to dini elom folla, in to madrasar fonna folla, in hoiyóre bout ki bul buzito fare. Endilla bul no buzé fán, endilla bul no báfe fán, añárattún zasé ibá fottí iskul iskul loi za foribó, bodda bodda iskul ókkolot loi za foribó, cóño cóño iskul ókkolot loi za foribó. Tóile añára ehón Añárattún ehón iín mana fonná, mana elóm fori faijjé tolla, toi moulovi ókkole bála gorí hoói hoói de elóm iín cíkadde tolla añárattún dase aziya hotóba iín dami, mani, kimoti elóm no folla, kimoti ham no folla, endilla mikká lage. Maincé hoó, mana kala miçá nái, honikka loito no saá. Toi añárattún iín nizor tiañ hóssa gorí, nizor thaim hóssa gorí, nizor oinno oinno kimoti ham ókkol eri diyóre cíka foredde endilla hon jinis, gorá foredde endilla hon ham. Toi añára kintu aziya dure dure tákir, añára aít no farir, añárare dhaki dhaki óre ana forer. Añí barbar yar agor mojlis program ziín goijjí, inor maze zai hoiyí de asé. Añárare endilla mojlis inor maze, endilla ham inor maze añárare córik gorí bolla añárare anaite beci hosto zagói. Uzur ókkolottún añárare dhakat táa fore, hotá hoóat táa fore, bout dhikka buzá fore. Toi bade añára aái fari de. Toi endilla no fán, añár torfóttu beggúnore request gorá zar, beggún dase ze zintú fai intún modot goríyore dase añára e ham yiánore dase mumikká loi zai, ham yiánore dase añára improve gorí. Toi dase añára mumikká ane wala nosol zibá aibó, añárar next generation, itaralla ekkán dase añára bodda ekkán miras di zai faijjum. Añára yar age añárar dada dadi ókkol, murubbi ókkol ziín duniyattú ufore giyé goi, añárar leader ókkol buli hoi, tarare añára hámica ki diyat táki, bul, ki buli hoó, añára golot dórat táki, tarare añára cekayet gorí, ítara añárare duniyar maze kissú gorí no za. Añárar ekkán, añárar honó freedom tara di zai no fare, añárar honó ekkán right di zai no fare, añárar citizenship kán tara sóli no fare. Tarar bulor harone hoi. Yá yó mumikká bode añárar nosol íbaye, añárar next generation zibá aibó, íbaye dase añárare endilla honó cekayet gorí no fare fán, añárare yó hotá yián hoit no fare fán, añárattún endilla kissú tarare di za foribó. Añárar elóm, añárar mehénnot, añárar dase kissú example ókkol tarare gosá di za foribó. Toi aijja añára sai kemor maze hoto activist, hoto leaders ókkol, hoto bála bála elómdar mastor ókkol, hoto bála bála motivation speaker ókkol, ze ek ek zone ek ek dilla, ei ki buli hoó, ham loiyóre lagi así, ek ek zone ek ek dilla purpose loiyóre dase añára ham ókkol gorír. Kintu beggún ek óiyore honó ekkán hamore añára barái loi zai, honó ekkán hamore develop gorí en hoile mottor añára honikka razi no. Zar zar mosúl óite óite ek ek zone ek ek dilla. Ere maze maze abar añárattún ere fozzat ókkol soli zagói. Organization loi organization loi fozzat, mastor loi mastor loi fozzat, mastor loi moulovi loi fozzat, tarfore activist loi activist loi fozzat. Añára inor zoriya dase honó ekkán ham añára kamiyab gorí no fari. Ek dhok zai dase, beggún ki ói zagói abar, hótom ói zagói, nuksan ói zagói, mumikká zaibolla rasta tui no fai. Añárattún ki nai, añárattún dase ettefak nai, añárattún gairot nai, ei yiánor zoriya añárattún ettefak foida ówa foribó. Añára zodi ekku fúañti ham gorí no failleyó, añára ze ziyántu fari yíantu, e community ibare dase añára kissú improve gorí, añárar kemor situation improve gorí, community ibare dase añárar elómore kissú develop gorí, ekkán community re faida goríbolla moksus loiyóre dilor maze rakíyore añára ze zintú fari yíantu ham gorí na. Añára zodi ekku fúañti ham gorí no failleyó, ar uggwá báiye ekkán bála ham gorer, ar uggwá honó uggwá group e, honó uggwá organization ekkán bála ham gorer, yíanore añára at least no tecára yíanore criticize no gorí dase añára ki buli hoó, yíanore añára modot gorí. Añárattú kula hal zaiyóre community ibare develop gora foribó. Tóile añárar halot ehón hondilla giyé goi, kula hale zaiyóre sailé añára, añárar Arkan bái giyé goi, uggwá guda bái zagói fán, báñgi giyé goi, bodda báñga, zintún dase añára aijjó foijjonto bát táikki, zat táikki. Añára beggúne hoóidde báñga yián báñga fori, bañdá foribó, añára bát táikki bañdé, yián bañdí óile dase añárattún dase arekbar ibar toiyar gora foribó. Tóile añára sair ehón ekzone zaiyóre meçi haçer, báñga bañdí buli hoiyóre, arekzone zaiyóre zon haçer, arekzone zaiyóre dase meçi haçar. Ar hodún dase dahótte zaiyóre sai táikki. Kissú dase hoódde hoódde yá meçi haçi no zaner, ar kissú hoódde ítara zon haçi no zaner, ar zon hoódde dou dóri no zaner, ar zon hoódde faça dóri no zaner. Tarfore zaiyóre meçi haçi de ítara, añára ekka meçi haçtam, ítara ekka zon haçer, zon haçi de ítara hoódde añára ekka zon haçtam, ítara ekka meçi haçer. Ek ekzon loi ek ekzon dase fozzator lagi ki gorí, dahótte zaiyóre báñga borabor táki giyói. Báñga bañdá no, honótte bañdá no. Añára dahóttun ar hodún zaiyóre ziín sair, feelings afán ítara ham gorí din, añára zaiyóre tecára ebar ítarare. Añára tók di ítarare modot goijjum, tók di zaiyóre añára meçi dóijjum. Añára dahottú zaiyóre de asé, tarare aró kissúre uska dir, kissúre tecarai. Enne zaiyóre de asé, baf tái zargói añára báñga baindá noór. Tóile añárattún, ki buli hoó, añárar zin murubbi ókkol asé, senior ókkol, añárar leaders ókkol asé, ítarare añárar torfóttun de asé, arot goittó mone hoó, añára ek ek zone ek ekkán ham kemor dóriyoré, zinor zoriya añárar community faida ó, ham inor de asé añára kamiyab mumkin develop gorí zai. Toi endilla añárar kissú organization ókkol kemor mazé asé, endilla bidecor mazé asé. Tóile endilla honó uggwá organization zodi añárar Rohingya National Education Board ibá loi collaborate gorí de asé, mumkin kissú zodi hamoré barai zaito sá tóile, yián ekkán beci cúndor óibo buli aca gorí rai. At least kemor mazé hokkán iskulor mazé asé, forafori solofán itará zodi se uggwá organization or modot goille, kissú de asé kitab sáfait faribo, kissú mastor ókkolore training gorait faribo, ar kissú iskul ókkolor mazé asé añárar ei forafori ibá abar salu gorit faribo. Hasín to ziyán ekkán iskul loiyóre kafi no óibo, ziyán ekkán iskul loiyóre enough no. Añárattú de asé kemor mazé hoyek házar endilla iskulor mazé asé forafori ibá sola foribo. Toi ín de asé zimma añárar uore, añárar activist ókkolor uore, añárar endilla leaders ókkolor uore, añárar mastor ókkolor uore, añára cúdu moulovi ókkolor kala lagai di boi tákitam. Añárar zimma nái inor mazé, añárar zimma yá asé, añárar zimma yá añárattú tuaiyóre lowa foribo, zimma ín añárattú adai gora foribo. Toi añárattú kissú community leader buli hoi, activist ókkol buli hoi, añárar kissú mastor ókkol buli hoi, elomdar ókkol buli hoi, youth ókkol buli hoi, añárar community re kissú añárattú example di zaibo, kissú de asé añárattú endilla duniyar mazé añára moronor foreyó añárar nam tái zaibo fán, uggwá endilla accíl mastor, íba ekkán endilla ham gorí giyé, endilla ekkán ham modot gorí giyé, endilla hoiyóre añárar ekkán tarif tái zaibo fán gorí za foribo. Zendilla añárar uggwá dóro mastor Muhibbullah sáb, ziba ehón duniyar mazé Allah íbare zonnot nosib gorouk, íba kissú añárar koumolla ham goijjíl de, koumor uggwá leader buli hoiyóre, uggwá bála leader buli hoiyóre fura duniyaye íbar tarif goré. Aijjó añárar de asé leadership or honó hotá hoilé íbar zikir hámaha gorí, íbar tarif gorí. Kiyá? Íba endilla tarif ó de, tarif gorá de endilla ekkán ham goijjé de tolla. Yián ekkán example. Agor agor zin duniyar mazé boro boro leader ókkol asé, endilla Nelson Mandela, endilla asé Abraham Lincoln, ar de asé boro boro aró leader ókkol asé, tarár history sai, tará duniyar mazé ekkán example di giyé, ziyánottún añára cíkit fari, ziyánot zodi añára inspire ói fari, ziyánottún de asé añára oinno kiyóre de asé sebok dit fari. Endilla kissú example duniyar mazé di za foribo. Nelson Mandela ziba de asé South Africar mazé uggwá bodda leader accíl, ziba de asé South Africar hala koumore, ki buli hoó, koum forok goríyore zulum gorí de, yíanolla buli de asé íba awaz tuli giyé, yíanolla asé íba fight goijjé. E Nelson Mandela íbattún 27 bosór ziyól háça foijjé, íba e ziyán awaz tuille íba muúntu ki asé, zin de asé, koum forok gorá hótom goitté sai, yíanolla buli íbattún 27 bosór ziyól háça foijjé, 27 bosór ziyól háçattún baire bade íba e ham ín eri no de. Íba e de asé ham ín abar gorí giyé. Abar zaiyóre íba e South Africar uggwá president boinné. South Africar president boniyóre íba ducmon ókkol zará accíl, íba zarár against tíail, ítarattú de asé íbar loiyóre dustó óiyore, íbar loiyóre de asé miliyóre abar dec yíanor mazé ham gorá foijjé. Íba endilla kissú ham gorí giyé. Tóile aziya íbar zikir añára gorír, íbar zikir oinno oinno koum ókkole goré. Leadership or kissú hotá hoilé íbar nam dóre. Kiyá íba endilla kissú ham gorí giyé de tolla. Tó añárattún endilla kissú ham gorí za foribo. Leadership doesn't mean just seeking opportunity for personal gains. Leadership doesn't mean just giving some word, giving some fake promise. Lead by example, not by words. Leaders should sacrifice themselves. Leaders should sacrifice all for the freedom of their community. So, leaders must be ready to sacrifice, to dedicate and to contribute for the community. Leadership hoóde íba, zibá niki nizoré sacrifice goríbolla toiyar ó, zibá de asé hár ekkán jinisore sacrifice gorí de asé nizor koumore de asé freedom dibolla, nizor koumore right dibolla buli de asé ready táke hámica. Leader hoóde íba, zibá niki kissú nizottú diyóre, kissú nizor mehénnot loiyóre de asé oinno kiyór faida goríbolla saá. Leads from the back, so the people, the community, others will feel that they are in front. Fiyóttu tákiyóre de asé bol do, zahá tak ke tuñí zarare de asé bol do, tuñí zarare de asé, zarar leader buli hoó, e manúic íune tuñí ítarare muúntu diyó de yián zane fán. muúntu do, oinno kiyóre muúntu di, one lidar, onora fiyottú tákiyóre ham goró. Endilla añára yó sai, añárar bútore endilla kissú lidar foiyar ók, añárar bútore kissú lidar endilla aiyók, añára kissú endilla lidar faibolla acá gorí, Allaye añárare endilla kissú lidar douk, zará dase añárar young generation, kissú noiya youth ókkol, kissú zará zane, buzé, kissú elómdar ókkol, ítarare muúntu diyóre dase, tará fúañti táki, muúmikká añára ham gorí zaiban, muúmikká añára ham gorí zai faribán. Kissú koumolla añára ham gorí zai faribán. Sóiyi dilor bútore dase, uggwá real leadership rakíyore, uggwá real leadership or kissú ham dilor bútore rakíyore dase, kissú endilla báfa sinta rakíyore dase, nizor faidalla noó, nizor community lla, añárar future olla, añárar Arkanolla, añárar fura Rohingya zatilla buli hoóre dase añára kissú ham goríbolla cesta gorí. Tóile añára aziya añára endilla lidar, endilla añárar mastor ókkol, endilla youth ókkol, endilla activist ókkol añára zettót mazé faiyum, añárattú dase hamin dase, hán nagán añárattú automatic añárattú ki óibo, develop óibo, kamiyab óibo. Añárattú dase añárar young generation, añárar fuain ókkol, añárar gura gura bái boin ókkol añára cíki faijjum. Duniyar mazé tarare kissú añára duniyar mazé di zai faijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.